Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya bicíbbar, 14 tarík, 11 mac, 2024. Careful channelor torfóttun añí onorár bái aijke Acroful Islam. Alhamdulillah, aziya yó onorár muúntu bicí cúndor uggúa video loiyóre házir óiyi. Onorá video céc foijjonto saiyón de dekíle buzí faribá. Onorá video mazé ziín dekón, iín óilde Rohingya Solidarity Organization, RSO r mujahid ókkol. Alhamdulillah, decór mazé nizor maa bóinaindór bodola loibólla buli hoiyóre zaáre cúru gorí diyé. Toi onorá Rohingya Solidarity Organization, RSO r mujahidolla buliyóre dua goríban. Zeéne kaferor mukabela mazé Allaye taráre kamiyab gorá, nizor decór hókkoré loi faribólla buliyóre onorá hár thaim mazé dua goríban. Ar ze honó musibotottún Allaye héfazot goré fán onorá dua goríban. Añáráre aziya boóut bosóror Mog Bormáye zulúm gorí gorí aiyédde. Kintu zulúm gorí faredde añára nizará komzur ónor zoriya añáráre edgún zulúm iín gorí faredde. Kiyólla añára zodi cé ettefak óide dekíle, zedún Rohingyattún guruf asé, iín zodi fottí ekzon ettefak óiyoré, ettefakir sáte añára nizor decór mazé haz gorítam bóli, añáráre honódin Mog Bormáye óñçai nofaittó, añáráre decóttun bair gorí diyóre aziya terfalor sáni mazé zibon gorábai nofaittó. Yá faredde ekmattoró añára nizarár bútor gondogol solodde yíanolla bóli. Añára nizará bekkún ekmot nái. Añára ek bái arek báiyoré zulúm goríbolla bóliyoré añárar zatir bútor endilla ekkán jinis óigiyé dé yíanolla. Te ítalla hoóidde onorá zibá niki Rohingya Solidarity Organization, RSO asé, boóut báiyainde ibár cekayot gorí aziya boóut bosór foijjonto tará ki goijjé, onorá nozanon. Zará hákikotor zane, tará honódin endilla jinísoré nohoibó. Ar zuddó gorá hoóde ibá eto cóhos no. Ar zuddó tará cúdu ziín niki RSO mazé mujahid ókkol asé, taráttun fóros óiye dé no, taráttun decólla haz gorá foredde no. Tará ekkán rastár dóri táikke, yíanor mazé onorá bekkúnottún bol diyóre, zedún Rohingya zati asé, bekkúnottún bol diyóre nizor decór mazé zaibálla bóliyoré sinta báfana gorá foittó ar cesta gorá foittó. Kintu zodi zuddó jihador mazé zaibor babote kissú hotábattára hoódde dekíle aró nizarár uore kissú bodnam ókkol goríyoré social media mazé supply ókkol de féla. Te ítalla hoóidde ó báiyain ókkol, añára honódinó kamiyab ói nofaijjúm zodi endilla óidde dekíle, zora zora tákidde dekíle, añára nizor wotónor, zodi añára nizor wotónor hókdar boni faijjúm, añára honódin cópno dó nodekí dé endilla gorí félaibálla añáráre, zodi añárár bútor ettefaki no aiyé dé dekíle. Te ítalla añára fottí ekzon ettefak óibolla bóli, ettefakor rasta ziyán asé yíanor mazé lamibálla bóliyoré cesta gorim, incállahu taala. Onorá dekó, aziya ki cúndor goríyoré Rohingyar fuain ókkol, ziín RSO r mujahid, iín decór mazé nizor maa bóinaindór bodola loibólla hoi, decór mazé kolimar jándaré uraibólla bóli hoiyóre, nizor janodde maloré kurbani dibálla bóli nizor decór mazé zargói. Endilla añára fottí ekzonottún decór mazé zaibálla bóliyoré cesta gorá foribó. Añárattún decór mazé kúciye kúciye añára nizor roktoré diya foribó. Rokto sára honódin azadi nofá báiyain. Yían monot rakíyon. Acá gorí onorá buzí faijjón. Aziyar video eddúr. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.